Naaiv dongh mv deix ziou yie mbuo zingh dorng ndau wuov zouv zengv mv deix naaiv se ninh se mienh gorngv zoux duqv yietc diuh ndie. Hnangv wuov mienh gorngv mbuo mienh muoz mbuo maaih mbuo nyei sin zaangc maaih hmei wuov, se mbuo nyanc naaiv se ninh tengx duqv mbuo. Haaix, mbuo yietc zungv muoz-doic oc. Cingx ndaangc yie maaih norm video yie live stream wuov, gorngv yie mbuo mingh gaeqv ziou. Ih hnoi ih muonz naaiv yie mbuo mingh gaeqv ziou daaih zoux dongh naaiv nyungc laih oc. Mbuo yietc zungv muoz-doic caux yie mbuo mingh. Naaiv mingh se dorn, se dorn nanv zengv zi, nanv zi naaiv. Cingx taux mbuo yietc zungv muoz-doic guangc zengv ziangh hoc caux yie mbuo mingh mangc gaax norm video yie mbuo mingh gaeqv ziou oc. Yie mbuo nyei ziou benx naaiv loh. Naaiv, cingx mbuo zungv bieqc bun meih mbuo mangc wuov. Naaiv norm video yie ziux yaauc deix, ziux zien deix daaih bun mbuo yietc zungv mienh muoz caux yie mbuo mangc gaax naaiv. O, kaax cingx taux hnangv naaiv kuv aengx hlo deix aqv oc. Kaax norm maah, zuov dangh oc. Kaax norm maah, nzueic gorx aqv. Mv naanc zien. O, daaih biei. Camv gorx. Nzueic gorx. Ga'naaiv, mienh muoz, ziou nzueic gorx maah. Kuv haic oc, mienh muoz. Naaiv deix ziou naaiv mbuo gaeqv mbuo zuqc gaeqv nzengc ninh nyei guaan liuz ninh aengx ca'lengc cuotv deix nyei torngx. Gorngv taux mbuo gaeqv mv nzengc ninh nyei guaan nor, wuov dangh ninh aengx zueiz, ninh butv gaeng, ninh butv gaeng mingh wuov hitv ninh mv benx aqv. Mbuo gaeqv liuz yietc torngx ninh aengx cuotv deix nyei torngx. Aengx gaeqv ga'ndiev mv zuqc. Aengx mueiv nzengc deix. Ga'naaiv mienh muoz, gaeqv i buo juaax kuv duqv yietc ziex ni. Nyanc mv baac aqv. Naaiv deix aengx zuqc dorh mingh maaic deix horpc. Yietc camv aqv. Gaeqv deix maah, guangc naaiv. Ga'ndiev wuov. Nzueic gorx. Naaiv mbuo mienh muoz meih mbuo, haaix dauh meih mbuo oix zuangx nor se lorz daaih zuangx. Naaiv za'gengh yaauc nyei. Naaic zungv gaeqv maah. Gaeqv daaih bun ninh ca'lengc cuotv siang deix. Liouh zengv diuh. O, nzueic gorx. Aengx gaeqv nor, i nor. Cuotv camv deix. Naaiv gaeqv dangh kuv duqv yietc ziex naaiv maah. Ga'naaiv yie mbuo gaeqv duqv ziou camv deix. Bun mbuo yietc zungv muoz-doic caux yie mbuo mangc. Cingx wuov yie live stream ninh mv zien orqc. Ninh mv zien daaih nzueic baav mbuo mangc mv nangc zien haic, caux zengv wifi ninh mv nangc henv, lengx leih go daaih. Ih hnoi naaiv yie caux yie ziux zien deix daaih bun mbuo mangc. Ga'naaiv nzueic gorx, nzueic duqv kouv gorx. An zengv nor, mbuo aengx mangc daaih naaiv gu'nyuoz. Naaiv mbuo zuqc fuqv yuonh deix. Mbuo zuqc fuqv wuom yuonh deix. Mv zeiz mbuo mv fuqv nor ninh mv benx. Aengx caux zengv lungh hlorng daaih, mbuo mv fuqv ninh mv benx naaiv. Naaiv mangc deix se nziaamv-ndorm ninh kuv aengx hlo nzengc, kuv aengx hnangv naaiv nor loh. Naaiv a'hnoi ninh faix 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 fitv citv nyei hnangv nor deix. Gunv hitv ninh kuv aengx hlo. Yie mbuo guon zeiv. Guon zeiv. Taux zengv naaiv nzuonx zouv lorh nzaac. Yie mbuo zaangc ndau maah. Zanc hnangv ndau wuov, nhà vệ sinh ndau wuov. O, mv nzunc se yie mbuo maaiz deix loh. Ih muonz yie mbuo maaiz deix la'maeng, la'maeng zouv torngx orqc. Liuz aengx deix ziou, mv deix ziou mbuo dorh daaih opv nyei. Kuv haic oc mienh muoz. Duqv nzuonx aqv. Duqv naaiv yietc zih daaih. Naaiv, camv gorx. Geh duqv yietc zih daaih nzunc se yie mbuo dorh nzuonx mingh, dorh nzuonx mingh zouv loh. Naaiv yie mbuo maaih mv deix, mv deix se mbuo heuc zoux ov ndapv. Naaiv mbuo zuqc gaam daaih, gaam bun ninh mau daaih se dangh mbuo cingx daaih kuh zinh, zinh daaih mbong mbong nyei kuv mv deix. Naaiv mv deix se ov ndapv. Deix an zengv zinh zengv. Hnangv nor se zorqv diuh zaangc cuotv mingh. Nongc deix i diuh daaih. Maiv zuqc an nzauv aqv oc. Kuv mv diuh. Naaiv yietc mangc kuv buatc. Kuv aqv. Paaix bangc ndau haav bếp ga duqv. Ok. Daaih mangc gaax, mv mor yie mbuo nongc ndau zouv. Bangc ndau zouv, an zengv hei, zouv wuov deix ziou wuov. Kaax zouv duqv ziou. Dangh gorngv deix. Yie ziangh mbietv liuz. Dangh daaih orqc. Naaiv deix se, mv deix se wuov ndapv, ndapv zinh benx orqc, zaa deix se nyanc kauv kauv faauv faauv. Huih nqaai daaih. Mv zeiz, mv duqv latc, mv duqv latc. Ih muonz za'gengh duqv donx gaux nyanc haic aqv. Guoqv hnangv mv gaengh nzengc. Njang hnoi guaih duqv donx aqv. Naaiv mbuo zuangx camv deix nor, meih hnoi zungv duqv nyanc zeiv ziou nyei. Naaiv dongh mv deix ziou yie mbuo zingh dorng ndau wuov zouv zengv mv deix naaiv se ninh se, mienh gorngv zoux duqv yietc diuh ndie. Hnangv wuov mienh gorngv mbuo mienh muoz mbuo maaih mbuo nyei sin zaangc maaih hmei wuov, se mbuo nyanc naaiv se ninh tengx duqv mbuo. Mbuo mv nangc mienh muoz mbuo mv oix junc nor mbuo nyanc camv. Nyanc camv se ninh se tengx duqv mbuo liuz aqv, aengx caux zengv hnangv mienh muoz ndau wuov mbuo maaih baengc heuc zoux ngutv nor wuov deix wuov. Ndau wuov mbuo nyei zaux, zaux ndongc nyeiz, buoz ndongc nyeiz nor haiz ninh daaih ninh gorm waaic wuov se mbuo nyanc deix ziou naaic zungv tengx duqv. Liuz aqv, aengx caux zengv ndau wuov mienh gorngv daaih mienh muoz zuqc cancer nor wuov, mbuo zuqc nyanc ndie mbuo mbungh wuov se mv diuh naaiv domh norm ziou naaiv se yietc norm ndie mbiev daaih mbungh zengv dongh naaic norm cancer nyei baengc. Liuz cuotv liuz ninh zoux duqv camv nyungc haic nyei. Mbuo meih mbuo haaix dauh mienh muoz meih mbuo oix mangc nyei nor meih mbuo bieqc mingh lorz norm ziou naaiv mangc oc. Wuov naaiv za'gengh yangh haic nyei orqc. Zorqv cuotv orqc. Zorqv loh, zorqv cuotv loh. Kuv gorqv. Duqv yietc morn lai maeng. I morn. Duqv i nyungc lai daaih nzunc. Mv deix se za'gengh kuv haic nyei oc. Naaiv mbuo muoz-doic meih mbuo nyei orn-lapc wuov mbuo gatv liuz orv zengc mv deix ndopv meih mbuo mv duqv guangc, meih mbuo hnoi deix zinh daaih. Zinh daaih mbuo hnoi deix nyanc se faauv faauv nyei. Deix ziou zungv zuqc aqv beiv. Se kaav. Meih seix ndaangc fai? Meih seix maah. Za'gengh ndaang guaax. Maiv zuqc an ga'naaiv gaam hnangv, kuv haic gaam aqv. Hnangv nor. An deix nzauv hnangv. Hnangv duqv zorpc orv, zorpc caa, zorpc dungz mba'nziu zungv duqv nyei. Zorpc orv zungv duqv. Hnangv nor orv zungv gaux kuv aqv, duqv aengx zorpc daaih nyungc nor zungv aengx kuv deix. Nor zorqv zungv kuv nyei. Hnangv nor naaiv. Zuqc aqv beiv mv baac. Meih seix aqv orqc. Diev seix aqv orqc. Naaiv yie seix aqv, mv deix ziou naaiv kaax ninh kuv mv kuv oc. Naaiv, tov leiz mbuo yietc zungv muoz-doic yie mbuo seix ndaangc kaax ninh se kuv mv kuv. Za'gengh gaam, la'sic gaam aqv. Hnangv ndor mbuo nyei ziouc gong nor. Aav lamh deix hnangv wuov ziouc gopv nor mbiaangc aqv. Za'gengh kuv. Ndaang guaax. Duqv oc, laengz zingh mbuo yietc zungv mienh muoz mbuo mangc guangc zeiv ziangh hoc caux yie mbuo mangc norm video naaiv. Ih hnoi naaiv yie mbuo zoux mv nyungc lai naaiv, yie mbuo zoux duqv nyungc kuv lai nor. Mbuo yietc zungv mienh muoz laengz zingh oc, laengz zingh mbuo mienh muoz daaih mangc, haaix dauh mienh muoz buatc mbuo naaiv Iu-Mienh lai, yaauc nyei nor meih mbuo siev zengv norm ndongc nyei biouv aengx caux zengv mv duqv la'kuqv share norm video bun camv mienh mbuo deix mangc. Aengx caux zengv dangh gaengh zatv norm nzangc siqv nor meih mbuo, yie zatv zengv norm nzangc siqv. Hoc daaih yie ziux duqv haaix norm video mangc meih mbuo yietc zungv mienh mbuo duqv mangc oc. Naaiv ih muonz yie maaih camv nyungc naaiv nyei. Yie ziux dien mbuo naaiv hnangv oc. Laengz zingh.